Woi, apa guys itu guys? Dicendet. Ya guys, kembali lagi bersama Arsa SR. Ini VGR kalau dimasukkan gigi persneleng langsung loncat mati ini guys. Ini penyebabnya pada otomatis ganda yang sudah kalah atau aus. Ini harus diganti nih guys. Ini hoskop, ini rumah kopling kalau letak otomatis ada di dalam ganda. Ini harus bongkar ini bos. Ya bos, ini lagi pelepasan rumah kopling hoskop ini. Loh bos, trotol bos. Ini harus ganti. Ini namanya otomatis ganda ini guys. Loh pecah bos. Loh. Oh bos, ini harus ganti ini. Ini namanya otomatis ganda. Kalau dimasukkan gigi persneleng langsung nanjak dianya, langsung mati ini. Ini penyebabnya, ini penyakitnya ini. Ini namanya otomatis ganda, harus ganti ini. Ini gandanya ini. Macet guys. Susah amat bang ya. Ini namanya kampas ganda. Ya. Loh, protol. Ini otomatisnya protol. Pecah gini kenapa guys? Ini sudah retak tapi nggak tahu, langsung pasang aja ya gini guys. Jadinya error karo mbah opo iki bahasane. No guys. Ini pecah ini. Ini harus ganti. Ini namanya otomatis ganda ini. Kalau nggak ganti ya nggak bisa bos. Ya bos, ini kondisi otomatis atau one way yang baru nih bos. Suara macam. Oh, ini langsung satu paket sama giginya. Biasanya cuma ini aja ya, cuma atomnya aja gitu, one way-nya. Ini yang pecah, ini yang bagus, yang baru guys. Ini pemasangan nepel bos, nepel jangan kotek-kotek. Hilang guys. Bilang ditelan. Bencana. Mencolot guys. Mencolot. Icu.
Jadi gini, klip-klip hijau apa? Hah. Nek posisine mbah piye ngono. Mantul guys. Mantul. Ini guys. Aduh guys, kecepit. Eh? Ah, gua. Ayo. Burung mangan aku. Agak sulit guys ya. Apa sih? Ada suara belas masih kayak terang ya. Oh kan gelap. Kenapa salah terang? Habis gelap terbitlah terang. Kok bersuara. Juragan ini. Ndi? Gak orang kopi. Jangan erak lagi. Oke. Oh, iya. Senja. Panas terik matahari. Bengkel supel kilat. Tangannya kayak mesin bor. Rail tanpa mempercepat. Masa sih foto ngenteni kok sekali. Badai bani gelem ae. Oi. Apa guys itu guys? Dicendet.